Allt sem vil. Það er komið að ég að skella vetardekkjunum undir. Við ætlum sem sagt að koma vetardekkjunum undir, kíkjum aðeins á diskana og klossana og í leiðinni skiptum við og skellum drullusokum frá IV Parts á. Og ég ætla að leiður aðeins að fylgjast með þessu og sjá. Og hérna, tjekkum á riði og hvort að það sé komin drulla á diskana og slíkt og sjáum hvernig það verður. Fylgjast með. Hérna sjáum við orginal drullusokk að framan vinstra megin og einnig hvort við sjáum þetta en þetta hérna er bara þannig að já, þetta mókar þetta vel að gera skiptum og fá sér hérna tímuna en bæði nær lengra á betur sjá, allir sem ekki með eina svona hérna eftir þær orginalinn þetta er hínu megin þannig að þið sjá að þetta er munasóllu þannig að við komum framan sést ekki svona hús Það lítur bara vel út með að við heilt ár, þá sem er það nú bara ágætt sko. Það er ekki að segja hana. En það er alveg áhugavert að horfa á þetta, hvað er mikið bíl hérna á milli eins og ég bent á öðrum vídeóum. Og þessi svona kíkjum hérna hér um einn. Svona þetta er komið á. Hérna er eitthvað svona bil Þetta jú, eitthvað mjög lítið eins og við sjá en það er ekki hægt að segja þessi mikið og það er eftir að kýta eitthvað smá í það en maður vildi Þannig að sjá þetta þessi komið þá núna í fullta kilómetrum setjum við þetta nýtt undir Svona með við hann eitthvað, hann er í 12.000 km og með eitt ár aðeins rúmt Þannig að geta að segja að sjáist nýtt á þessum bremsum allan ána sko Þetta er bara mjög fyrir hjála búnaðir, þú sér hérna veist, alla fóðringar og allt svo leiðis er í mjög góða standi sem þú veist Fóðringarnar eru mjög fínar hérna Það sé sem að drulla í þessu og svo erum við búin að setja hérna nýja mungurinn Já, þá er vetardekkin komin undir ég sett með þessi Pilot Alpin 5 búin að setja nýju drullusokkana sem ég fekk á IV Parts það líta bara vel út þá er náttúrulega bætist hérna auka sett aftan á þessi sjá hérna líka Svo er ég eftir að setja Ari og kappana Aros kappana á þess að ég vil alltaf vera á þeim á vetunar til þess að fá aðeins á móti vetrar kuldanum að fá aðeins betri í drægni þar sem að þeir eru mældir alveg upp í 7% þegar þú ert komin upp í 80-90 km hraða allavega þannig að það munar aðeins að vera með það þannig að ég mæli með að vera með Aros kappana að því hefði það valum það á vetunar allavega Þetta var skemmtilega gerð Bekkin inn í bíl og Nú má veturinn koma Takk og sjáumst